Njengokuba intliziyo yam yayophukile, ndaba ngumntu ozinikezela etywaleni. Umphefumlo wam wayexhelekile, ndingayikholelwa imeko endandikuyo. Ndazibuza imibuzo, ingaba uThixo uphendula batheni? Ingaba ezam izono azixoleleki? Kutheni engazuyiphendula eyam imithandazo? Kutheni engazondiva xa ndikhala? Umoya wophukile, ntliziyo ilihlwili, zinyembezi zosizi. Andinabani endizolilela kuye, andinabani endizolilela kuye. Ndathi ndisadephile kunjalo, ndaze ndabonwa ngumnganam uSiporo. Wandivusa ndothuka ndingazazi nokuba ndiphi. Imali endandinayo ndayibhubhisa etywaleni kuba ndandicinga ukuba koba ngcono, kodwa azange kube njalo. USiporo wandithatha wandigodusa. Hayi, umntana, umntana. Yabona wena mnganam mabhe. Oh, nguSporo. Yabona Sporo. Kwenzeke ntoni? Uthe manje? Sporo. Yabona umntu umthande, phofu mandithi abantu. Abantu Inkazana kanti lena? Abantu ubathande. Ukuhle undishiye. Hlala phantsi, hlala phantsi. Ukuhle undishiye. Hlala phantsi. Ngoku uZizo uphi? Uphi uZizo ngoku? Uyaqala ulahlwa. Yabo. Kudasa lahlwa, khawulale, la, la, la. Bandifake esinyakanyakeni senyo senyosi. Yabona ngoku sesinyakanyakeni. Ngumntu lona. Ndiyaxelela. Jojo, lala, lala, lala. Sayithetha ngomso, sayithetha ngomso. Lala, Jojo. Lala, Jojo. Ngomjongo kwakunxilile. Umpitshela ndusha lo nxilile. Yebela, ngovuka uma ngifuna imali yerenti pha. Bathini nabo? Yela, ah, ah, yela, lala. Niko bani ngoku? Lala, lala, lala. Hey. Hey, ntwana zam. Namane. Khame, ntwana zam, khanibe nivayeni, amjonga ngomso. Lala, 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 Jojo. Lala. Namali. Ante nxilileyo si. Njengokuba sisazi ukuba iimfihlelo ziye zivele ngexesha lazo, uSiporo wafumana umnxeba owayengawulindelanga. Wena yeka le nto ofuna uva okuhle fethu. Hayi. Kuhle ukubamba apha. Bandishiyile, ndibayekile. Ndiyagowa kona ugowa. Mawu. Ma. Bani? Private number. Hayi. Ndiyagowa nyhani mani. Yabona Siporo, abantu bathande. Come on, come on. Ah, ah, the private number. Eyi, ngaba ndifowuni fondini, what if ibalulekile loo nto? Ah, come on. Hello? Njengoba Sporo, ndim uphile, buchifani buzobaleka kude kube nini? Uphila, phila, phila, phila. Ima, uyithathe phi number yam? I've given birth to your child and ke ngoku he needs his father to be there for her. Ntoni? Hayi, ndazanamntana mna. Ungakulungi ngxenye zakho mna, ndazanamntana mna. It's okay, it's fine, kodwa ke cela uzohlala uyazi uba I have given birth to your child. Ngeke. Ufuna senze i-DNA. Hayi, ke ngityhola mna. Siporo, siphila nawe fethu kanti ufihle into enje? Hayi fethu, mana ngophila khona lo. Uye fethu. And uthi unomntanam. Ye kodwa ndiqomba umntanam lowa. Kodwa ntoni? Ndamshiye ngamithanga mna. Siporo, uyayazi intlungu fethu yokhula ungamazi tatakho? Kodwa uyaphila apha emhlabeni. Fethu, acingele ingcosi yakho fethu mani. Ikhule ikwazi. JJ, uthina lapha kum? Uthi ndikhole nje kanjalo le nto? Hayi, andivumi. Hayi. Yhu. Yaziva fethu. Fethu, lo mntana wejula nawe wedwa lowa. Yho, andiqondi njalo kodwa. Fethu, akaphiki umntana fethu. Sisipho esivela kuNkulunkulu fethu. Ya, ngcoske. I-DNA iyadingeka kodwa yona nakanjani. Yho. Jojo mnganam. Ah ah, awujonga apha fethu. Hayi. Yo, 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 yo. Siporo. Ingcosi yakho lena fethu. Ah, ndikholwa. Jonga. Kube nto thetha nophila fethu. Athi ixesha elingaka ndizawufika ndithini ke ndimqale ngaphi mna? Jonga, ndizokhapha. Yho. Singaya kodwa ndizawufika ndithini mna pha? Yikopi yakho le, fondini. Ndide ndamphika nompika. Hayi, nqo ngodwa bangwam. Masihambe.